panomunomu na satulang dohot hulahula ma hami. Baen damang ma gondang panomunomuan i. Sai partingkian do tu hamu rajanami dohot rombongan, nunga mangarade be hami di jolo ni wisma. Sidok boti hami sian borumu. Jadi mauliate ma di hamuna amangborunami keluarga besar Nainggolan. Jadi on pe di hita Panjaitan, di hita Panjaitan, na sian Siantar do, tu hamuna dohot hulahulanami Sitorus. Hulahulanami Sitorus. Bona tulangnami Pardede. Tulangnami Pardede, marsari, tulangnami Pardede, gabe jala horas. Tulang rorobot, bona ni arinami Simanjuntak Pasaribu. Suang songon i ma nang hulahula na marhahamaranggi Sitinjak, Tampubolon dohot Siallagan. Dohot hulahula naposo Siahaan. Hombar tu goragora ni amangborunta, asa masuk ma hita tu inganan na nasida. Lumobi ma di hamu namboru, bere dohot ibeberenami, rap ma hita mangalusi gokhon ni amangborunta marga Nainggolan. Jadi amangborunami marga Nainggolan. Gabe tulang. Molo hami hulahulamuna Panjaitan dohot sude rombongannami nunga mangarade be hami, pinasahat ma partingkian on tu damang. Mauliate ma di hamu tulangnami Panjaitan. Amang parmusiknami. Naeng manomunomu haroro ni hulahulanami, i ma tulang i marga Panjaitan. Baen damang ma musikna na hombar tusi. suang songon i ma di hamu raja ni dongan sahuta. Asa aturhon hamu ma raja ni huta. Gabe ma. Parhundul ni tulangta. Songon i ma sian hami. Mauliate di bona ni hasuhuton marga Nainggolan. Taringot tu parhundulon, on parhundulon dope hami sian raja ni dongan sahuta. Di hita masuk tu inganan di wisma on, di siamun masuk. Songon i nang anggi nami Siregar. Na mangkaholongi hasuhuton marga Nainggolan. Masuk hita tu wisma di hambirang inganan ni hulahula na niambangan Panjaitan dohot angka rombonganna. Sidok boti hami. Songon i ma nang di hita saluhutna. Asa tipak ma hita hundul di angka hundulanta. Alana adong do amang raja inang soripada. I ma na igoaranna prosesi pengantin. Asa rap ma hita paihutihut prosesi pengantin on. Dohot on hupasahat hami ma partingkian on tu panitia prosesi pengantin. Aturhon hamu ma inang. Mauliate di hamu bona ni hasuhuton. Tarlumobi na mangkaholongi bona ni hasuhuton, paranak dohot parboru, so tung adong hita na marsipanganon jolo dipalu tangiang. Mangido hami sian raja ni dongan sahuta, ala prosesi dope on, asa denggan hita hundul di hundulanta be. Tabuat be ma hundulanta, sidok boti hami sian dongan sahuta.